Ad thezzeḍ aẓekka-m s ufus-im i wakken ad ɛacen wiyaḍ. Akka i yekteb. Xaṭi. Mačči akka i yekteb. Tkemmleḍ akka-yi, Nura? D aɣḍer ara tɣeḍreḍ iman. Wa d-tegriḍ di nndama. A Kamal, baba i yebɣan akka. Ay d-selleḍ. Nekk ur bɣiɣ ara ad awiɣ ddeɛwessu. S uzekka ad ḥeṣleɣ deg-i, ad ḥeṣleɣ deg warraw-iw. Nura. Ad tkemmleḍ akka-yi. Tekfu fell-am ddunit. Anda i k-ǧǧiɣ i k-id-ufiɣ. Tenṭeḍ s lǧernan-nni, ad tɣiḍ kečč ad sen-d-yafen tifrat. Waqila ur k-sḥefḍen ara imawlan-ik ad tessneḍ ɣef yimdanen. U yerna lukan ad truḥeḍ ad txedmeḍ axeddim-ik, mačči xir? D wagi umi tsemmaḍ axeddim? Axeddim am wagi, yif-it fiḥel. Am ur k-yeɛǧib ara dagi, tzemreḍ ad tbeddleḍ amkan. Xemmem kan i tudert-ik. Nekkini ufiɣ-d tifrat. Ad ruḥeɣ, tuɣalin ar deffir ulac. Ad k-tt-ǧǧeɣ keččini akked Si Kamal, ad tẓum timeɣrusin meqqar mi d-iwwa lexrif, ad tt-yečč Si Lbacir d yessi-s ṣṣeḥḥa u lehna. Terẓiḍ aqerruy-iw a Lunis, terẓiḍ aqerruy-iw. Ur yi-tettakeḍ ara lehna? Xir ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ɣer berra, wala tiɣimit-agi yid-k. Ula d lqahwa sfungdeɣ-tt. Glu kan meqqar yes. Henniɣ-awen ala Lewnis i wen-izemren. Kan meqqar ad afeɣ iman-iw. Ad ɛnuɣ lecɣal-iw.